Hallelujah. E tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nu le zong kha an van lut cuahmah cang le ti. Si, chuncaw kan ei hlan ah khan te tuzing ah khan Pathian bia in thazaang kan lakmi cu lungdai tein um law Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha lungsau tein a hngakmi kan si khawh nakhnga ding caah khan tuchun ah Pathian bia kan phuanmi zong nan dihlak tein zumhnak in nan i cohlan lai ti zong ka zumh ko. E ni nah hin Pathian bia kan theihmi kha a tak in ai nunpi colhmi zong kha sin hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Na theihmi khi a ṭha tuk na van ti cu mu mah na van timi te khi a tak in practical in na van tuah colh labang a si ah khin cun kha thluachuah kha a thuk tuk cang. Mah caah cun Pathian bia khi kan theih tiang lawng si loin kan theihmi zong kha a tak in nunpi khawh kha i zuam hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. I tuchun hnu ah e caan tampi kan hmang ti la lo le ti caan tampi zong um ti lo le zaangfahnak tein tuchun hnu an tete khannak he Thessalon cakuat pakhatnak kha van kau hna usih law Thessalon cakuat pakhatnak Caang nga Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 in caang 18 ka rel lai. Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 in caang 18 ka rel lai. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung tampi nih hin thlacam an cahmi ah hin atu lio ah a tam ngaimi thlacam cah kan donmi cu Pathian nih hin zeidah a ka duh piak timi hi thlacam cahmi ah tampi kan hmuhmi si. Bawipa nih hin zeidah a ka duh piak? Pathian nih hin zeitindah nung seh ti a ka duh tiin thlacam cahnak hi a ra lengmang. Le hika zawn ah hin Pathian nih a kan duh piakmi lakah nihin ah hin cathiang kan van rel bantukin Bawipa nih cu a zungzal in ai lawmmi si hna seh ti kha a kan duh piak. Pathian nih cu a zungzal in ai lawmmi si hna seh ti kha a kan duh piak. Cucaah tuzan lei caan ah hin na thinlung hi zei nih dah a uk? Na thinlung hi lunglawmhnak in maw a khah? Asiloah na thinlung hi lungretheihnak in maw a khah? Mu na thinlung hi sivanghnak in maw a khah? Na thinlung hi zei in dah a khat? Pathian duhnak cu a zungzal in ai lawmmi kan simi kha a si. Biahalnak ummi tu cu zei bantuk lungput le ruahnak nih dah na thinlung kha a uk? Lungretheihnak na ngei maw? Phunzainak na ngei maw? Thinphannak na ngei maw? Asiloah na thinlung i lawmhnak in dah a khah? Bawipa nih a duhmi cu tukawng thauthau raithawinak pekchanh kha si loin a nawl zulh a bia zulh bak kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Nihin ni ah Bawipa nih an duhpiakmi cu a zungzal in ai lawmmi na si dingmi kha Bawipa nih an duhpiak. Cucaah biahalnak ummi cu nei lawm maw? Tuchun caan ah Pathian nih an duhpiakmi cu ai lawmmi. a zungzal in ai lawmmi si ding kha Bawipa nih an duhpiakmi kha nei lawm maw? Tuchun a rak rami vialte hna nei lawm maw? Nei lawm maw? Nei lawm maw? Ni na hin minung tampi kan i lawm kho bak lo. Bawipa nih a zungzal in i lawm hna seh ti a kan duh ti hi kan theih ko. Kan theih ko na cu Pathian bia cu a tak in nunpi kan i harh taktak. Kan i nunpi kho bak lo. Zeitin me kan i lawmh khawh la kan ti ko cu. Hi tluk ka fah bu in cun, hi tluk harnak ka ton bu in cun, zeitin me kan i lawmh khawh la kan ti cu. Dawtmi hna, na harnak chungah khan pei Bawipa cungah i lawm law, na harnak cu Bawipa nih cu an thlenpiak lai cu. Lunglawmhnak an thlenpiak khawh ko cu. Pathian cu zeizong vialte cung nawl ngeitu si cu. Kannih cu ṭhatnak kan ton caan lawng kan i lawm cu. Harnak kan ton caan ah kan i lawm kho ti lo cu. Uh, pakhat tein ti tette ka van khan tuah lai mu. Pakhat tein tette ka van khan lai i atu kan pastor nu khi fa pakhat te a nei. Le a fa khi Down syndrome ti ma si makhi khi si handicap a si. Ka pastor nu hi mu fa pakhat te a nei i cu a fa cu handicap a si. Le a holh zongah hin a rau tuk. Vai khi word pakhat bia fang khat chim hmanh khi ai harh tuk. Cucun a zun hi amah tin a zung kho lo. A zun ei ceh. A zun ei ceh. Le a tlanval pah ve cang tikah khin a zun rim khi a nam tuk hei ti ko usih mu. Ngakchia zun rim hna khi cu ei ning deuh. Puitling pi zun rim cu a nam ngai cu aw. Le mah khin pastor nu cu atu a fapa a rak pawi lio ah khin a va nih nu dang sinah a rak tlik tak. Atu ka pastor nu hi atu i a fapa handicap a fapa te a rak pawi lio ah khin a va nih nu dang sinah a rak kal tak. Le mah a fate he lawng khin a rak um min si. A hnu ah khin mah a fate khi a nu sinah a chiah i amah khi Bible sianginn a kai kan pastor nu khi Bible siang kai i Tuluk ram ah mission in kum thum a rak um. Cu hnu ah a tlung le anmah South Korea ah khin church pakhat ah evangelist a ṭuan. Evangelist a ṭuan hnu in assistant pastor ah an lak. Cu hnu ah cun a um i zei a ti hme kha aw khoika ram dah si Cambodia lei ah khin vei Bawipa rian ṭuan ding ah ai tim. Nain cu lio bak ah cun US atu kan umnak thlacamnak tlang pawng Methodist Church nih hin assistant pastor dingah kum hnih ca an rak auh. Le Bawipa khuazei ah dah ka kal lai ti thla rak cam tikah khan atu USA Methodist Church i kum hnih assistant pastor ṭuan ding tu ah kan thla a ti i Bawipa nawl a ngeih caah khan a rak phanmi si. Le kum hnih a van ṭuan hnu in khin Bawipa nih zan khuadei thla a cam i cu zan khuadei thla a cam kum hnih kha a dih cang cu mu kum hnih ca an lakmi si kum hnih kha dih cang mah khan zeidah ka tuah lai timi ah khan zan khuadei thla a cam i mah cu thla a cam ahcun Bawipa nih khin Emmanuel Prayer House timi kha voi hnih thang taktak in a rak chawnh le amak tuk khi thlacamnak tlak a rak i cawk dan zong khi amak tuk mah le cu tangka fang kha hmanh nei lo atu mah thlacamnak tlang khi thong hlei ruk in a rak cawk mi si le mang a rak manh le amang ah mi pakhat nih khin chek chek thong hra khi mi pakhat nih khin chek in thong hra khi amang ah cu a rak ṭhenh a rak ṭhenh i makhan kei ṭhang a ti la maka cu ka mang si ti le ka vai pum ti le mah amang i chek thong hra a rak ṭhen tu nu he khan an i tong mah member kha rak si ve le pastor tu lio hi na hmai a panh lo e a ka ti ti le a khi zan khuadei kha thla ka cam ca khan ka miku a cim lo mi ruang khan a ka ti mi si men lai ti amah nih cu a harnak na tong maw a ka ti ti ka tong lo e ka ṭha tuk ko tiah khin ka ti ti le a thaizing ah mah mi nu cu a rak ra i cu lio cu mu 90 hrawng si lai cu ti mah lio ahcun dollar thong hra cu check in a rak ka pek ti ka mang i a ka petu bak a taktak i a ka pe mi cu si ti le mah cu cu thong hra cun mah vawlei khi a rak cawk thong ruk a ba Le ni 21 chung rawl in thla rak cam thong ruk ngah nak ding ah khan ni 21 chung rawl in thla rak cam i a bak tuk ni cu mah mi nu ṭhiamṭhiam ni cu thong ruk cu a rak put ṭhan. Le aw a hei thawhmi cu te Mary nih khan mu Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih kha a pawi tikah ti nau a ngeihnak ding caah khan Joseph nih a herhmi vialte kha a tuaktan piak hau cu mu. Mah bantuk ka chung i Emmanuel Frey hau ai pawimi hrinnak ding caah hin mah hi kan sister hi Bawipa nih a hman a ti le mah minu hmang in cun mah thlacamnak tlang khi dollar 16,000 in rak cawkmi si. Le khi in khin amah lawng kum thum a rak um mah tlang ah khin amah lawng bak zumhnak in mu le mei a um rih lo ti mah lio ahcun mei a um lo ti le chun poah ah mei um lo ca chun poah Bible ka rel ti zan poah thla ka cam ti makhan caan zeimaw zei kum thum a um hnu ah khan a nu le a fapa handicap te cu a cah hna le an rak ra thlacamnak tlang ah cun an rak ra le kanmah pathum hi kan si ti kanmah pathum kan si kei nih nuhmei ka si ti ka nu zong khi kan ngakchia te ka pa nih thih tak le ka nu hi nuhmei si ve ti ka fapa ti le nu le pa ai ṭhenmi fa hei ti ko si mu makhate se kan pathum te hin inn pakhat te lawng hi rak um rih mah thla tu cu inn 20 reng lo um cang cu mu mah lio cu inn pakhat te lawng an mah umnak te lawng rak um rih le living room te in hin Bawipa an rak thangṭhat. Living room te in khin Pathian khi thlacamnak khi pumhnak khi an rak thok cu buai te kan rak hun le mah ahcun ati khi atu i te khan ka van duhmi cu mu thil tampi lakah a fapa te cu a hung upa cang te khan a zun kha ai ceh lengmang te le trailer si mobile home si kan umnak inn pawl khi mu mobile home si te khan mobile home i thil suknak washing machine kan chiahmi khi thil ai suk ah cu tikin ai her ve le inn khi pu tikin ai hnim ve cu aw le inn khi ai nin tuk te le ka nu nih a timi cu a na fapa hi a thawh hlan ah tho law a zun hna zun ter na cawnpiak hau tiah ka ti ti le a si cun a si tak ka cawnpiak lai tiah ka ti ti le ka tim a fapa te kha Timote ti si le Timote thaizing in cun vai keimah nih kan thawh la le na zun kan zun ter la nei ceh ti la lo tiah khan ka ti ti le e a ti le hong ka thawh te ko ti ti ṭha ting ka chim dih ti le ka kal le ka fapa cu ka thawh ti ka thawh i innchung ka van luh ahcun a rim nam cang ti zun hrip nim kha nam cang ti ya na zun cu nei ceh maw tiah ka ti le sorry si kei ceh sual a ti ti okay thaizing cu i ceh ti hlah ka ti ti a thaizing cu mah nak tuan deuh bakin ka tho ti ai ceh sual la tiah khan ka tho le ka va luh cu a rak i ceh ṭhan hoi ko ti ya i ceh hlah kan ti kha i sum kan ti kha ti kei ceh manh ko cang a ka ti ti a thaizing cu mah nak tuan deuh khin ka tho ṭhan ti ka va kal ṭhan i ai ceh sual la ti bak hi ka phang tuk ti ka van lu ti ka van neih deuh bak cun zun hrip nim bak ah nam thluahmah ṭhan ko ti mah cun a zun kha a rak i ceh ṭhan e ti a zun kha a rak i ceh ṭhan le mah khan cun ka thin kha khi a hang cang te ka ing ka puang ve cang te ziah mah tluk i i ceh hlah ti ka chimh ko mi khi ai ceh hnga ti khan mu ka fapa zong ka ai pharung tuk le ka sik hlan khan ai ṭah cia ti mah khan tho law vai i chu khan i thianh hlimh law ma cucun service kan nei hna la tiah ka ti le ai thianh hlimh kar ah khan thla ka cam ati thla ka cam lio bak ah khin Bawipa nih atu i Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 caang 17 caang 18 hi tuzing ah mihi hi na fapa le na nu kha na phuanpi hna lai tiah a ka ti ti le a zungzal i lawm u a zungzal thla cam u zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u Khrih Jesuh chung nan nun ning ah hitin nung hna si tiah Pathian nih an duh hna timi kha a si tikah khan kai lawm bak lo ti ka fapa zun ei cehmi ka kai lawm bak lo ti zeitindah kai lawm lomi cu kai lawm tiah cu ka ti khawh lai ti mah khan thla cu ka cam ṭhan i ka nu cu ṭhu ka fapa cu ṭhu kai cu ka hin ka ṭhu i kha nan chim cio lai tiah ka ti hna ti mah khan keimah nih ka thok te a zungzal i lawm u timi ka thok te ka nu ka chim ka ti a chim te ka fapa ka chim ka ti a chim ve ti cu hnuah Bawipa Timote nih a zun ei ceh caah kan i lawm tuk tiah ka ti te ka nu kha chim ve Timote nih a zun ei ceh caah kai lawm tuk tiah ti ve te ka nu nih kai lawm lo ti ti kai lawm lo ti ti a zun ei ceh mi kai lawm lo ti la a chim duh bak lo ti mu ka fapa kha bawipa ka zun kai ceh khawh ca kai lawm tuk ti tiah ka ti le a ṭap ti mah khan nan chim hlan lo chung kan chim la ka ti ti ka van thok ṭhan ti keimah nih kan bawipa Timote nih a zun ei ceh khawh ca kan i lawm tuk ka ti ti ka nu kha chim ka ti le kai lawmh ṭung lo a ti a zun ei cehmi kai lawmh ṭung lo zeitindah ka lih cu kai lawmh ti cu Bawipa sinah ka ti khawh lai a ti pastor nu nih timi cu ka nu atu cu Bawipa nih a kan fial le Bawipa nih a kan fialmi hi nawl ngai ko usih Bawipa Timote nih a zun ei ceh cah kan i lawm tuk ti ko usih van ti ko ka ti peng te mah khan ka fial tuk caah khan Bawipa Timote nih a zun ei ceh caah kan i lawm tuk a ti te mah khan ka fapa kha ka zun kei ceh cah kai lawm tuk tiah chim ṭap ti hlah ka ti ti le ka zun kei ceh cah kai lawm tuk ti kha ningzak lengmang te khan a van chim te mah khan lawmhnak kan chim i zan lei sang ah khin si ti zing service cu mu zan lei sang ah khin thlacamnak tlang ah khin mi pakhat an van ratpi te le mah an van ratpi mi cu zei bantuk ah dah an van ratpi ti si ahcun amah ten a zun a zung kho lo le a zun khi paih in an lak piak mi khi si mu mah kha amah ten a zun a zun khawh nakhnga ding ca khan thlacam fial ah an rak ra ti le zeidah kan campiak hna lai ka van ti hna timi hi amah ten a zun zung kho lo le paih in lak piak dawh piak a zun kha dawp piak chommi a si caah khan amah ten a zun zun khawh nakhnga thlacam rak kan bawm te an ka ti ti mah lio bak in cun Bawipa nih ra Bawipa bia rak rami cu ka fa ti nang cu zoh hmanh na fa kha a zun dawp hau lo ten dawh a zun dawp piak hau lo ten dawh a zun kha mu a zun peng kha zian nei lawmh lo timi bak khi a rak ra ti a ruang cu ka si rak fak tuk le ka fa rak zawt ah sizung ka rak kalpi kho bal lo ti ka fa hi sizung ah ka rak piah kho bal lo ti ka si rak fah tuk caah hin sizung piahnak tangka kan rak nei lo le sizung ah ka rak piah bal lo ti Korea ram ah hin mu US a phak hnu lawng lawng ah hin ka piah mi si ti mah te khan Bawipa nih i lawm a ka ti ti mah bak khan ya kei ka fa cu a zun dawp piak hau lo ti in pei a zun a zun khawh hi ka ti la kai lawm tuk ti amah thla ka cam piak ah khan mu le a thaizing kha van si ti a kip tu kha van si ti i thawngpang ka thei ti lo ti inn i khi mobile hum hi ti thil suk ruang ei hnin mi khi ka thei ti lo ti ah ka nu ka ti ti zia kan inn hi ai hnin ti lo tiah ka ti ti ka nu nih zia na thei lo maw a ka ti ti zeidah ka ti ti maw tiah zun ei ceh ti lo a ti ti zeitik in ka ti makha zan lei khan a zun ei ceh ti lo oh sorry makha a thaizing in khan a zun ei ceh ti lo a ti ti a zun ei ceh ti lo tikah i phah puan ka su ti lo le inn kha ai hnin ti lo thil suknak seh kan hmang ti lo a ti ti dawtmi lawmhnak chimnak nih lawmhnak chimnak bak nih a fapa kha a damter ko cu zeitluk in dah lawmhnak chim hi a ṭhawn Bawipa kai lawm tuk timi hi a tawite nain a ṭhawng taktakmi thlacamnak si. Bawipa Jesuh kai lawm tuk timi thlacamnak hi a ṭhawng taktakmi a rak si. Kha dawtmi hna ruat hmanh u mu. Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a si caah hin kan dirhmun hi a thlen khawh tuk. Kan sining hi a thlen khawh tuk. Mah cah cun tuchun caan zongah Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu zei bantuk kan ton hmanh ah Bawipa nih a kan fialmi cu lawmh bak kha si ko. Amah sin i lawmhnak chim bak kha Bawipa nih a kan fialmi si. Zei ruangah dawtmi hna Bawipa nih cun na dirhmun kha a thlen khawh tukmi si. Na zaw maw? Bawipa kai lawm tuk te ko ya Bawipa nih an damter khawh. Na si a fak maw? Bawipa kai lawm tuk te ko. Bawipa nih cun thluachuah an pek khawh. Dawtmi na na nunnak hi ṭemṭawnnak a khat maw? Bawipa Jesuh kai lawm tuk te ko. Bawipa nih cun an luatter khawh ko. Cucaah cun Bawipa Jesuh kai lawm tuk timi hi chim zungzal ko hna usih timi hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Lunglawmhnak in thla kan cam ahcun lunglawmhnak hi kan nunnak a luang hrimhrim ko lai. Lunglawmhnak in Bawipa sin i thla kan cam ahcun cu lunglawmhnak cu kan nun ah hin a luang hrimhrim ko lai. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa sinah thla kan cam tikah lunglawmhnak in thla a cammi sin hau si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Caan tampi ah cun kan zai lengmang. Lawmhnak chim lo tu khin kan phunzai sual lengmang. Nain dawtmi hna atu ka chim kha si. A tuan tuk an kan zai lengmang le Bawipa nih thil a tuah taktak ah khin le kan i phuhrung hoi. Bawipa Jesuh kha Lazaruh a zawt lio ah khan a farle nih an cah. Bawipa an ti, na dawtmi Lazaruh a zaw tiah an ti. A zawt lio an cah nain a zawt lio ah a kal lo. A thih hnu tu ah a kal. Lazaruh a thih hnu ah a va kal i Bawipa Jesuh nih Lazaruh ruak cungah zeidah a chim timi kha a biapi tuk. Bawipa ka pa hi Lazaruh hi ka hawikom ṭha tuk si ee ka dawt tukmi a si thihnak in thawhter ko tiah thla a cam lo. Zeitinti Bawipa Jesuh nih Lazaruh ruak hmai bak ah ka pa ka bia na ka theihpiak caah na cungah ka lung aa lawm a ti. Ka bia na ka ngeihpiak zungzal caah na cungah ka lung ai lawm a ti. Ruak hmai bak ah dakaw lunglawmhnak thlacam ka thok ko cu. Zei ruangah dawtmi hna Bawipa Jesuh Khrih cu Lazaruh a thimi ruak zoh awkah a ra lo. Lazaruh thihnak in a tho ṭhanmi zoh dingah a rak ra. Na mi tampi cu an i lawm kho lo. Zei ruangah Lazaruh a ruak lawng kan hmuh cu teh. Thihnak pinah nunnak a um ti kha an hmu kho ti lo cu. Cu tikah an i lawm kho ti lo cu. Nihin ni ah hin na hngalh dingmi cu dawtmi hna, na tonmi harnak phen ah khin thluachuahnak a um cu. Na tonmi harnak pin le khin thluachuahnak um cu. Mah caah cun atu na tonmi harnak zongah khin Bawipa kai lawm te ko. Khi pin ah khin thluachuah a um. Cucaah tuchun ah Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu zei bantuk kan tonmi hmanh ah hin ai lawmmi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu hnu ah a pahnihnak ah Chicago in Korea an si ve i annih cu mega church bak ah mu pastor a ṭuanmi nupa an si. Le minung hi tonmi kan nei dih ka ti khi mu. An tonmi ruangah khin an lungre theih tukmi thil a um i an rian tiang hmanh khi chiah duhnak lungput tiang khi lungdonghnak an nei. Mah lio khan ah zei paoh si ah thlacamnak tlang timi ah hin kan va kal ve tuah lai an ti. Mah pastor te nupa cu Chicago bak in atu Beltran mu thlacamnak tlang hin an rak ra. Mah lio cun pastor nu nih keimah le ka nu le ka fate lawng kan rak um lio si te. Le an rak ra ti kan pumhpi hna ti anmah nupa le kanmah pathum cu kan si ti panga kan si ti mah khan ka dir le hla kha ka van i thawh ti hla ka van i thawh le ka fale zong khan dir ve le kan pathum in kan ti ma mobile hum dawh dawh mi inn chung ti ahcun Bawipa kan thangṭhat ti mah cun Bible ka rel mi ka ka nu le ka fa ning ka zulh ve ti thawngṭha ka chim mi ka he ti anmah an si khawh tak tekin an rak i ṭial ve ti i mah pastor te nupa nih cun a kan hmuh ti a kan hmuh ti an lau tuk ti pum a dih in khan nang le nuhmei an ka ti ti na nu le nuhmei an ka ti ti na fale handicap an ka ti ti zeitin tla mah tluk na nu lawmh khawh an ka ti ti nan inn le a dawh dawh mi inn an ka ti ti a hun hun mi nangmah le nuhmei va nei lo na nu le a va nih thih tak nuhmei na fale midam lo handicap ziah mah tluk hin nan i lawmh khawh ziah mah tluk hin nan i lawmh khawh zeitindah mah tluk Bawipa hin nan thangṭhat khawh Cu lio ah cun voi tam tuk hi kimchi lawng kan ei ti. Meh hi kan nei lo ti lo mu. Zumhnak bak i kar an hlan lio mu. Mah ahcun Bawipa nih a kan pekmi paoh kha thaw tein kan ei ti. Bawipa nih a kan pekmi paoh kha kan zai lo ti. Rawl lawm le rawl kha thaw tein kan ei ti. Kimchi a kan pek le kan i lawm tuk le kimchi he te khan kan ei ti. Voi khat cu nga kan haw ngai cang ti. Kan nu farual te Mah zan le ahcun nga khi a bok bak in an rak kan pek ti. Kha. An khuaruahhar tuk te. Kan dirhmun a kan zoh kan lawmh dingmi um bak lo. Mithmuh in cu mu. Mithmuh in cu lawmh dingmi um bak lo. Nan Bawipa cung an i lawmhmi kha an khuaruahhar tuk mah hna nupa kha. Mah pastor pa le nupi nu nih an timi cu ah nanmah hmanh hi tluk in nan i lawmh a si ahcun kannih cu ai lawm chinchin dingmi kan si tiah an ka leh ti. Nanmah hi tluk nuhmei le midam lo handicap hmanh hi tluk in mobile hum te ah hi tluk in mobile hum hmanh cu a thar si lo use a si rih hman cia mi khi hi tluk i Bawipa ah nan i lawm a si ahcun kan nih chinchin cu Bawipa cungah hin ai lawm tuk dingmi kan si an ti le an tlung ti. An i lawm tuk i Bawipa nih a phi a kan pek cang an ti le mah ka cun nihin ni tiang pastor an ṭuan ti. Kha dawtmi hna atu na dirhmun te i nei lawmh tikah cun mu nei lawmhmi nih khan midang nunnak hmanh a thlen khawh cu. Na holh thiam lo zongah thawngṭha chim na thiam lo zongah mu a zeipi pa na thiam lo hmanh ah mu nei lawmh peng ah cun mi hi an khuaruahhar ko lai cu. A ziam hin nei lawmh peng zei hin na cang an i ti ko lai cu. Mu Dawtmi hna, a hmai pat lomi pawng um a har ning nan theih ko cu. Nan ai lawm pengmi pawng um a nuamh ning khi. Pastor nu le a kai cu mu thank you Jesus ti hi ai ai thlah bak lo. A caan ah cu kan chim ta hna la mu. Bia khi a ka ruah cu mu oh pastor mah thlacamnak tlang rak ra mi kha thlacam in van cah cu aw thla rak kan cam piak un ti la ka van chim la ka ti ah khin pastor amah kha zaw ka tin thank you Jesus ti man ka chim man ri lo bia a zaw le thlacam a kan fial ti khi ka chim man ri lo a ka ah khin thank you Jesus ti khi ai khi zei kan ti la ai ziak tuk nak ah khin mu ka van chim man rih lo mah ka ka an dam lo le thlacam a kan cah le campiak an hau ti khi ka chim rih lo oh thank you Jesus ti ka pe am ṭhat la pe lo me ka ti oh makha an zaw le ka ti thlacam piak an duh ka ti le yeah thank you Jesus God will heal them thank you Jesus Bawipa nih damter ko hna lai Bawipa nih a lutter ko hna lai i lawm si ti. Dawtmi hna, Pathian fale hna cu kan mit nih a hmuhmi ah lawmh dingmi a um lo hmanh ah ai lawm kho tukmi kan si. Zei ruangah Bawipa cu zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian a si caah ai lawm kho tukmi kan si. Kan pa hi zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian a si caah hin ai lawm kho tukmi kan si. Cucaah tuchun zongah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih an duhpiakmi cu a zungzal in ai lawmmi na si dingmi kha Bawipa nih an duhpiakmi cu si. Zei bantuk na ton hmanh ah Bawipa kai lawm tuk ti ko. Zei ruangah Bawipa nih cun na dirhmun a thlen khawh tuk. Zeitluk na dirhmun a ṭhat lo zong Bawipa kai lawm tuk ti ko. Bawipa nih cun na dirhmun thlen khawh tuk ko. Zia a fapa a zun ei cehmi cu Bawipa kai lawm tuk a tinak thawng pei a fapa a dam ko cu. A dirhmun ei thleng ko cu te. Cu bantuk nihin zongah mu zei bantuk kan ton hmanh ah hin Bawipa cungah ai lawmmi si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Thla ka cam a ti Bawipa hi bantuk handicap fapa te na ka pek caan kai lawm tuk ka ti ti. Bawipa a tlam a tling lomi fapa te midam lo te handicap fapa te na ka pek caan Bawipa na min kan thangṭhat e kai lawm tuk ka ti ti. A ruang cu handicap rak nei hna ning law nangmah hi kan hngal hnga lo ka ti ti. Handicap fapa rak nei rak nei hlah ning law thlacam nu ka si la lo ka ti ti. Handicap fapa rak nei hlah ning law zumhnak mi nu ka si la lo ka ti ti. Mah hi ka fapa nih hin mu zumhnak nu ah a ka ser ti. Mah hi ka fapa nih pastor zong ah a ka ser ti. A ruang cu fapa mu fatlam tling lo a neih tikah khin ti lungretheihnak tampi a rak nei ve cu mu. Sekhan piahnak le rak nei lo cu aw. Sekhan piahnak le a rak neih lo tikah cun a tuah khawhmi cu Bawipa sin i rat i Bawipa hmaikul pakhat si ko. Ka fa hi ka ratpi ti le a ki tein ka ihter ti le zan khuate hi biakinn chungah thla ka cam peng ti. Cun a caan ah cun puan te khi ka khuh tak ti le mah ah cun ka rak ra le pulpit ah hin ka bok le ti he tiah Bawipa sin ah hin ka ṭap ti. Mah ah cun Bawipa ka ti ti ka thih hnu ah hin aho nih dah ka fapa hi a rak zohkhanh la ka ti ti. Ka thih hnu ah hin mah ka fapa hi aho nih dah a rak zohkhanh lai ti ah khin ka lungre thei le thla ka cam ti. Bawipa nih na fapa kong ah na lungre thei hlah ka ti ti. Le ka ruahnak cu anih cu kum no te si ti khin keimah ka thi hmasa lai tiah ka ruah ee ti. Sinain mu kum 30 a si kum 40 a si ah dak Bawipa nih a fapa te cu a lak. A ti peng. Mah handicap fate nei hlah ning law thlacam nu ka si la lo ti peng. Mah handicap fapa te nei hlah ning law zumhnak nu ka si la lo ti peng. Hi ka fapa te thawng in hin thlacam mi nu zumhnak mi nu ka si khawh mi hi si ti. Cu hnu ah a ti rihmi cu ka fapa hi a ti. Vawlei lei in zeihmanh nuamhnak a tepmi si lo ti. A ruang cu a tlamtlin lo ti ah khin mu hawi zong a nei ve lo ti ko si ti. Cun inn te ah khin a um pengmi te khi si. Thlacamnak tlang le bak cu TV hmanh um lo chaw. Le ka ruat ti ka fapa ca hin ka ruat ti ah zei paoh si ah ka fapa hi vawlei lei in hawi hmanh a lawh lo. Hawi tuah hmanh a tuah khawh lo, hawi kal hmanh a kal khawh ve lo, hawi nomh hmanh ai nomh khawh ve lo. A thih hnu i hell kal hi cu a si kho bak lo ka ti ti. Mah ruangah cun a nun lio te ah hin Bawipa Jesuh Khrih hen ai ton bak hau timi kei seh chih ti. Mah in khan nifatin te hi Bible caang khat te khi ka zahter ti. He tiah ka relpi ti. Ka relpi ti. Nunnak petu cu Pathian thlarau a si ti cu mu minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh si lo nannih kan chimh mi hna bia cu thlarau le nunnak a si a ti caah khan ka Pathian bia te kha nifatin te hi ka relpi peng a ti mu. Atu Bawipa thlacamnak vancung khawh mi kan pa timi nak hi sau tuk hi caan pek in ka chimh ti. Mah khan cun a hnuah khan amah te Bawipa thlacamnak hna kha cu a van rel khawh cang te, Pathian bia kha van phuan khawh cang te. Mah khan a mak tuk ti, zumhnak timi cu theihnak a ra timi cu theihnak cu Jesuh khong chimnak in a ra ti. Mah cu Pathian bia tete a theihnak thawng ka fapa te zumhnak a nei ti. Zumhnak a nei ti. Ka nu a ka ti ti. Bawipa Jesuh sin phak lai kai ngeih tuk a ka ti lengmang ti. Bawipa Jesuh sin phak lai kai ngeih tuk a ka ti ti. A thih lai zing le bang khi cu bia ka ruah ti le ka nu kei cu Bawipa Jesuh sinah ka rak kal chung la le nang cu Bawipa rian hi rak ṭuan ko saupi na ka ti ti. Bawipa rian hi saupin rak ṭuan ko kei tu cu ka rak kal chung la a ka ti ti. Oh, ka fa nih hin ti a kalnak pei fiang tuk in a theih lai hi ai a theih cang hi ka ti la kai lawm tuk ti. Ka lung chungah ummi cu mu ka fa vancung ah cun na kal kho cang lai. Vawlei ah na kal khawh lo hmanh ah vancung ah cun duh tawk na kal kho cang la mu. Vawlei lio ah holh nei harhmi vialte vancung ah cun duh tawk in na holh cang lai. An daw bik tu na pa sinah cun na vei nuam tuk lai tiah ka ti ti. Le ka fapa nih cun a si vei ka nu nang cu Bawipa rian hi rak ṭuan ko, kei cu Bawipa sinah kan kal tak chung lai ka ti. Cu tete cun Bawipa sinah a dinh tak chung a fapa te nih hin. Pastor nu nunnak ka zoh ah khin lawmh dingmi um lo. A life hi zoh ahcun mu lawmh dingmi um lo. Dawtmi hna nain nifatin te hi ai lawm kho peng. Vawlei cung lakah vawlei cung minung han ai lawm bik ka si hnga maw a ka ti peng. Bia a ka ruah chiar te meng vawlei cung han ai lawm bik mi ka si ko rua a ka ti peng. Voikhat cu Korea an si ṭhiamṭhiam. Korea cu mirum an tam tuk cang cu ti vawlei cungah mu. Pathian nih a cawisan ve hna le ti. Voikhat cu Korea mi an rak ra. Korea mi an rak ra i pastor nu kha an zoh tikah khan an ayah tuk. An uar tuk kan pastor nu khi an uar tuk ti ah khan offer an rak tuah. Cu an rak tuahmi cu zeidah a si ti si cu atu kan thlacamnak tlang kam te ah hin lek a um. View a ṭha tukmi, view ai dawh tukmi khi um i maka cun inn an zuarmi um. Le mah nupa nih cun pastor nu kha an rak ton i mah inn hi kan i cawkpiak lai an ti. Anmah bak nih tangka in kan i cawkpiak lai i kan pu he khin maka ah khin view ai dawh tuknak lek kam ah khin atu te hna cu ting tam tuk si cang nai ah khan ka dawt he kan zoh le ting zeizah thla sing ha kan ti le ti khi hrawng rang khi cu ting 18 ting 15 hrawng an si cang. Mah lio tu cu ka va thei lo mu. Mah khan kan i cawk piak lai an ti. Pathian rian harsa in sau tuk na ṭuan cang caah khan vai atu cu maka te hin nei din ve cang lai i nan duh le a lang hlat tu in mah thlacamnak tlang hi cu nan rak veh vat la ti khan an ti hna. An ti hna i tuak hmanh u law atu ah hin hika hin Pathian rianṭuan tam tampi kan um hna hi te. A ṭuan lomi kan va si zongah mu mah bantuk mi pakhat nih khin hong kan offer hna sila zeitin kan ti hnga siapa? Okay. Mu ah kha hi lekkam baka mu view ai dawh tak nak ah Pathian rian na ṭuan nak zong a sau tuk cang i na upa cang ca ka han dai te nei din lai kanmah bak nih Pathian rian na ṭuannak zumh awk tlak tung rian na ṭuan caah kanmah bak nih kan phei off dih lai in ti hna sehlaw zeitin ka pasang? Bawipa bak nih ka pek kan ti ko lai cu mu. Ah ka tem tuarnak pe a theih tuk cang le aza ka fapa hi lekkam a um ve cang seh inn ṭha ṭe inn a um ve cang seh mobile hum a umnak sau tuk cang tiah kan ruah bak ko lai i zia ho dah a duh hnga lo zia ya aho nih khin an duh hnga lo le anmah zong nih khan yes tiin a kan leh lai ti an rak ruah a lat hna lo a timi hna cu thla ka cam ta la ti thla ka cam ta lai i thaizing ah kan leh te hna la a rak ti hna khan an khuaruah rak har tuk anmah nupa khi mu annih nih an i lawm tuk la la kan kuh la ti an ruah chaw annih nih le thla ka cam ta lai rak ka hngak u a rak ti hna thla a cam i a thaizing an rak ton ṭhan cawkpiak dingmi bak nih khin aw anmah nih cun tlang khan rak ton ṭhan i pastor nu nih a lehmi hna cu kai lawm tuk a ti mu kai lawm tuk e a ti asinain a ti Bawipa nih hi ka thlacamnak tlang ah kan lak te lai a ka ti e na thih tikah hi ka hin ka van in don te lai a ka ti ca hin hi ka ka thih hau a ti hi ka ah hin kan don te lai hi ka ah hin rak ka hngak law hi ka hin kan don te lai a ka ti ca hin hi ka ah hin ka thih tiang ka um a hau he ti le nu nih timi cu zoh hmanh ni inn hi mobile hum si ti ni inn hi mobile hum si ṭei in um na duh lo maw ti pastor nu nih lehmi cu ka nun chung cu ṭei inn hmanh ah um kho hlah hmanh ning law ka thih hnu ah pei Bawipa nih a sakmi inn ah ka um te lai cu ti minung nih sakmi si ti loin Bawipa nih a sakmi inn ah pei ka um te lai cu ti a duh lo ai lak bak lo atu tiang khi a thih tiang mobile home ah um ko lai khi atu kan pastor nu kan pu le umnak cu mobile home si dawh dawh mi in hun mi te si remh chom a hau mi te si ni chiar an remh peng ko atu zong an yi chu khan rok le an remh cu ka te in cun atu khi kan pu kum 80 le kum 4 si cang kan pastor nu khi kum 70 le kum 8 si i mobile home ah khin an thih tiang an um ko lai voikhat cu a ka chawnh cu mu sister Meng a ka ti mobile home um hi a har tuk mu a ka ti kan nih nupa inn te zong dawh dawh mi inn te si ve cu mu vai military camp si cu kan tlang mi ni 30 ah mu khi bom an puah tuk cu kan hnu hrawng cu ti putham van kai bak hin ka thei lo bom hen hei puah tuk ning hi mu zei mi mi hi ready phui ma um ter cia na nga ka ti bom hen puah tuk kan ni cu camp pawng kan si cu US ah mu US ram pumpuluk ah ralkap camp a ngan bik a pahnihnak si cu kan tlang pawng hi Fort Worth an ti le ti Fort Hood camp si le ma cu cu phong te zan tlai hnu an bom hi an puah bom an puah bak ahcun atu kan mobile hum te pawl khi an hninh bak an ai hnin le atu lio le bak cun hngerhte a tam tuk cu mu kan ihkhun cung tiang hngerhte he an kai makha hmaan ka thlak le ka va piah kan pastor nu ka pastor nizan cu kai hngilh kho lo hi kan ihkhun cungah hngerhte an kai le hi ka ti hngerhte kai khan zeitin na ti a ka ti hai hitin ka ti ka ti no thank you Jesus va ti a ka ti hngerhte seh cun zeitin ve thank you Jesus cu ka ti khawh la ka ti Herh te nan se khan zeitin khan na ti a ka ti ko cu zeitin khan na le a ka ti le hitin hiti hin ka ti ka ti le no a ka ti say thank you Jesus a ka ti ngerh te nan se zong bawipa kai lawm tuk na ti lai a ka ti mah hana cu e e e ka ti ko e mah khan a ka timi cu mah ka chim ruang ah khan salai cu a ka auh ṭhan a ka auh ṭhan a ka timi cu mobile hum um hi a har tuk maw a ka ti le ka let lo a ka hal ṭhan ka timi cu a har lo ee it's okay ka ti a har lo ee ka ti Meng a ka ti. Hoih hau pawng umnak cun maka mobile hum te Jesuh he umṭi hi a nuam deuh lo maw a ka ti rih. Hoih hau pawng timi cu atu ka nu le hi a chim duhmi hna si cu. Annih cu DC ummi si caah kan DC hoih hau cu DC um cu aw a chim duhmi cu hoih hau pawng umnak cu ne ti. Maka mobile hum i hngerhte nih an seh bu zong i Jesuh he um hi a nuam deuh lo maw ti. Aw a nuam ko ka ti. A ka ti rihmi cu vawlei cu a caan tawi te si a ka ti. Vawlei kan nun chung hi cu caan tawi te si ti. Kan thih hnu ah te minung nih sakmi si ti loin Bawipa nih a sakmi inn ah pei kan um ṭi dih te hna lai cu a ka ti. Ma cu pei na cuanh lai cu a ka ti. Ma cu pei nei zoh chih lai cu mah mobile hum cu nei zoh chih la lo cu tiah ka ti. Ma kha pei na cuanh lai cu vawlei cungah hin inn ngeih lo hi a poi ṭung lo. Inn ngeih lo hi a poi ṭung lo. Mobile hum kan um zong a poi lo te. Zei bantuk thlam bantuk kan um zong poi lo te. A hlan le bang ah cu inn khat lawng hi rak si ti le thlacam a ra duhmi hi ka rak ihter hna kei ihnak ka rak nei lo le motor cungah ka rak it ti. Voi tampi motor cungah a rak it. Umnak an i tin lo caah khan rawl a rak rami tu kha a ihnak ah a ihter hna le amah tu kha motor a rak it motor chungah. Cucu kanmah nupa zong tha a kan pek pengmi cu i lawm ko u, i lawm ko u, i lawm ko ti kha hi mobile hum te nan ummi zongah hin i lawm ko u ti kha thazaang a kan pek pengmi cu si. Mi nih khin an kan capo tawn cu aw. Thlacamnak tlak an rat ah khin fa ngei u le nan fa khua zei hme cawl la an ka ti ah khin ruah lo le ruah lo khi ka ruat cu. Mu mah hlan ah khin cu ka ruat lo. Nakin mi khi mi khi mi bia khi a van tam deuh ahcun kan ruat ve cang cu mu. A van rat i siama mengku fa ngei u le nan fa hi khua zei ah me a vah la. Khua zei ah me a vah la ai chawh la an kan ti an ka ti ah khin ka ruah bal lo mi hna khi ka van ruat ai khua zei me ai chawh tak la ka ti. Khua zei me ai chawh tak la ka ti. O la ka hei ruah ṭha mi cu ah kha kha tik ahcun Bawipa nih a va khan ve ṭhiam te ko lai cu ma cu va ruah zong hau lo ka ti ṭhan i ka ruat ṭhan lo. E maka kan um i minung palei ruk hna sampiu an ei ahcun ṭhip thum bak in kan ei. A tlum hna lo. Ṭhip khat an ei, ṭhip khat an ei, ṭhip khat an ei, ṭhip thum an ei. Kan upa pakhat khi business tuahmi si i Pathian nih khin thluachuah a pek ngaimi si. Thluachuah pek ngaimi si. A rak ra i kan dirhmun a zoh tikah khan a khuaruah har tuk. A khuaruah har tuk le ai thawh ve le sia vel a ti hoi te siama mingkui thla rak ka cam piak u te zeitin a ti la ah ka tlung la le kan inn hi ka sual la le nanmah mobile hum bantuk hi ka cawk la le ka hun ve men la ti le zia ti zia ti la ah vai kan inn man te hna a rak fak tuk ti kan inn man te hna a rak fak tuk le mah nak cha cun ka inn hi zuar i mobile hum cawk i ka inn man tum Pathian rian tuan hi tha deuh men la ka ti ti cucaah vai i lawmh tuk nak tu mu. Cucaah dawtmi hna, tuchun ah ka pastor nu hmanh mobile hum te in a ummi hmanh ah cutluk i ai lawmh ahcun Nang le kei cu ai lawm kho tukmi kan si. Fa pakhat te a nei, a tlamtling lo. Cu hmanh ah ai lawmh khawh ahcun nang cu Bawipa nih fanu ṭha fapa ṭha tampi an pek. Ai lawm kho tukmi na si. Kan pastor nu cu a va nih a rak vuak i a rak tlik takmi si. Korea anmah lio in zoh ahcun rak nautat tukmi nu a rak si. Va le nih kaltak timi nu kha an rak nautat tukmi hna rak si. Cu dirhmun hmanh ah ai lawmh ko ahcun nang le kei cu ai lawm kho tukmi kan si. Atu ah khin khuaruahhar tuk si nai kha mairun an kan ṭhen. Mairun hi tia bak an kan ṭhen. Le ka ruat le mairun hi zeitin hme ka ei hnga ka ti. Le mairun ei nak khi ka thei tuk lo lih lo ti cun tahang peih lawng ah ka theih. Lai le ah khan ar hang ah rak peih vok hang tak phun ah khan an peih. Saka lo maw? Kei pat lo ah cu mu. Mairun kha hitian kan pek le ei ning kha ka thei tuk lo le zei paoh sia ka ti le pastor nu hi a duh men ko la tiah ka ti le mairun cu ka cawi le pastor nu cu ka va pek le a van cawi cu aw zei ka si ti mirang holh khan ka van ti kho zok lo ka van thei zok lo le pumpkin phun kha si ka hei ti white pumpkin phun kha si ka hei ti okay okay ti a van cawn ani a theih mairun kha a theih le meng kei lawm tu ati mairun cu a rak cik rak cik le a rak chumh le hitia bak cu si ve cu aw thei pahnih khat a chuak ko hi ka va kal le mairun lawng ti cu rak ei ko pastor ka ti hawi ti ziah mairun cu na ei ka ti ai so delicious thank you Jesus so delicious bawipa nih pei mairun a ka kuat hi ziah ka ei la lo lunglawm tung ka ei na thei lo maw ka ti Mah cu zanlei si ṭhan le zanlei cu ka va kal ṭhan. Mairun ṭhiamṭhiam cu rak ei ko. Lens zong ei cang cu aw. Zanriah zong cu mairun si ko. Pastor ya ma cu cu again ka ti. You eat again ka ti le yes a dih hlan lo chung ka ei la ti ko hi. Bawipa nih mairun hi a ka pekmi si ti. A fale hna mang mairun hi thlacamnak tlang ka fanu nih ei si a ti caah ka kuatmi si. Kai lawm tuk a dongh tiang kai la ti. Ni hnih chung ei. Hi tia bak si cu mu. Mairun cu ni hnih chung ei le lunglawm taktak hin a ei. Ei Bawipa ka ti. Rak ka ngaithiam ka ti. Kei cu an ka pek man zei ka tuah la ti ka lungre thei. Zeitin ka chumh la zeitin kan ei la ti mu. Voi hnih. Buti yu atlei cu dum an tuah tuk cho. Buti kha dum buti bak si le fast fruit ti ko hna si law. Thlaithar. Hitia bak hi si hi ka parh bak lo. A ngan tuk le a sau tuk ning hi pahnih an van phurh. Kanmah nupa pakhat, pastor nu pakhat mit len bak khin an van phurh. Nazi panga mong ah an van phurh. Me hin na pastor nu va pe mi nan mah ca an ka ti e ka ti. Buti cu mi hi buti caw tu a ṭha men lai ka ti. Na a cang pa a ngah ṭhan lo ka hei ti ka hei chia. Poi lo a dangdang ah chuan khong ah ko ka ti ka chia. Mah cun buti cu ka vei kan na pastor nu cu ka va pek. Na Korea pawl khan rak duh tuk ve cu buti khi. Buti cu van zoh le a hmu bal lo. Mah bantuk mah tia kha cu a hmu bal lo. An nih hmuhmi cu hi tia hi can tete khi si. A lau tuk meng mah bantuk buti tia zong um ko ka ti. O um ko la van but ko hi ka ti la. Oh, thank you Jesus. Bawipa nih a fanu hi buti ei si tiah ka duh le si ko hi ti. Buti cu a par a par a par ṭhan le a chumh chumh ṭhan le thei bak hi pali si. A ngan tuk ti ah cu mu thei hi tia pali thlalang tray khin tray li a chiah cu. Breakfast zong a ei. Buti cu lunch zong a ei, dinner zong a ei, nithum chung a ei. Nithum a dih bak. Ka va kal le finit a ka ti. Buti kha a dih cang a ka ti. Ni zeizat na na ei ka ti, nithum ka ei ti. Na ei khawh ko maw ka ti. Ka ei khawh ko ka ti. Bawipa nih a ka pekmi ziah ka ei la lo ti. Zeidah chim ka duh dawtmi hna? A cung i a tlungmi paoh kha lunglawm nih a cohlan thiam kha ka chim duhmi si. A tonmi paoh kha a cung i a tlungmi paoh kha lunglawmhnak a cohlan kha kha ka chim duhmi cu si. Dawtmi hna, nihin ah hin kan tonmi paoh hi lunglawmhnak in kan cohlan thiam ahcun mu Pathian nih kan nunnak ah hin khuaruahhar thil lianngan hi a tuah thluahmah ko lai. Cucaah cun kan tonmi paohpaoh hi lunglawmhnak in cohlan thiam hna usih ti kha tuchun ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuchun zong Bawipa Jesuh min zaangfah kan nawl hna. Bawipa kai lawm tuk timi hi atu na dirhmun ah lawmh dingmi a um lo zongah i lawm ko hna usih. Bawipa zu a ding tukmi van na ka pek cak kai lawm tuk ti ko hna usih. Bawipa zu a dingmi nupi na ka pek cak kai lawm tuk ti ko hna usih. Bawipa chim a ngai lomi fapa fanu na ka pek cak kai lawm tuk ti ko hna usih. Kan tonmi ah khan kai lawm tuk ti ko hna usih. A ruang cu dawtmi hna Pathian nih cu a thlen khawh tuk ko hna. Lawmhnak kan chimnak thawng hin Bawipa nih a thlen khawh tuk hna. Cu ruangah cun i lawm ko hna usih ti kha ka nolh rih ko lai mu. I lawm ko hna usih. Bawipa cungah hin i lawm ko hna usih. Lawmhnak i chim ko rih hna usih ti hi tuzan lei caan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan dihlak ta cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.